1944 senesi Qırım halqınıñ başına kelgen sürgünlik faciasından soñ Qırım yarımadasınıñ şeer, qasaba ve köyleri saipsiz qaldı. Bala sesleri kesildi, türküler sustı. Qırımnıñ er yerini sessizlik qaplap aldı. Terekler ve otlar, çoqraqlar ve deñiz dalğaları öz saipleriniñ sesleri ve yırlarından marum etildiler. Niayet, çoq yıllar keçken soñ, dağlar ve çöller, ormanlar ve deñiz doğmuş evlâtlarınıñ türkülerini eşitmektedir. Keçke qalğan türkülerini. Az bar çay saçacaq. Azbarımızda tavuqlar bar, ilk baş qoyunçıq bar. Ot-mot ketirem işte, aşatam bulara. Evimde oturğan soñ işte, bir şey, bir şey yapacam. Özende boyları, Salğın suvları, Özen boyları, Salğın suvları. Ben aneme gidecegim, Uzaq yollara. Ben aneme gidecegim, Uzaq yollara. Özen boyları çaqılıdır, taşlı, Özen boyları çaqılıdır, taşlı, Ğarip anem, ğarip babam, közleri yaşlı. Ğarip anem, ğarip babam, közleri yaşlı. Eşqıñızğa. Tışsız İlyas qızı Zebure, 1930 senesi Qırımnıñ Balıqlava bölgesine bağlı Urkusta köyünde doğula. Altı balalı horantanıñ beşinci balası. Sürgünlik vaqtında on dört yaşında olıp, o deşet facia aqqında çoq şeyler hatırlay. Horantası ile Özbekistannıñ Taşkent bölgesine bağlı Yangiyül qasabasınıñ civarına tüşe. 1990 senesi Vatanımız Qırımğa avdet ola. Şimdiki vaqıtta Bahçisaray bölgesine bağlı Büyük Süren köyünde yaşamaqta.